Jadi dalam bersyukur, ya, watée taeu rot nan. Ha. Kiban geupeurintah tanyoe bersyukur. Sementara baru tabersyukur meunyoe geucipta lé Allah. Nyoe keuh geupeugah lam tauhid, "Wa qudratun iradatun wa ghayyarat amran wa ilman wa ridha kama sabat." Ha. Na bak Allah sifat kudrah, na sifat iradah. Tetapi antara iradah dengan perintah itu berbeda. Geupeurintah bersyukur, baru terjadi bersyukur apabila na takluk kudrah dan iradah Allah bak geutanyoe. Meunyoe hana takluk, cuma takluk peurintah, tapi han terjadi. Pakon watée geupeurintah seumayang, hana teuntée geuiradah seumayang lé Allah bak tanyoe. "Aqimus shalah," tegakkan salat, geupeurintah. Tapi meunyoe hana geuteugedi, harôh. Kiban? Hana. Kiban? Pane na sia-sia bak Allah. Allah hana peuteujadi. Baru sia-sia lheueh tapeubuet hana hase. Nyoe Allah droe hana geupeuhase pun sia-sia. Buet droe Allah hana geupeuhase. Geukheun sia-sia lheueh tapeubuet hana hase. Nyoe Allah hana nyang hana hase. Geuneuk peuhana pih hase, geuneuk peuna pih hase. Pane na sia-sia. Watée tapeuhana, hana, na sia-sia. Hana, hana kan? Watée tapeuna, na. Pane sia-sia. Baru sia-sia taneuk peuna katanya nyang sia-sia. Allah hana istilah sia-sia. Cuman peue geupeugah hikmah meunan? Hikmah keu seubab geuazeueb. Meukeupeu geuazeueb meunan, nyan urusan dimanyong-dimanyong. Allah la yus'al wa hum yus'a, itu hak prerogatif ketuhanan. Hanjeuet tapeusaban ngon tanyoe, hanjeuet tabandeng-bandeng ngon tanyoe. Meunyoe beusaban ngon geutanyoe, ka keuduan. Hai beusaban model beulagée geutanyoe. Nyang han, meunyoe Tuhan han sesuai ngon geutanyoe, tanyoe han cocok keu Tuhan. Baru cocok beusaban lagée geutanyoe, beulagée geutanyoe. Nyang keuduan. Ka saban ngon geutanyoe. Ha. Nyan sirrur rububiyah keuh. Dan sirrul uluhiyah, rahasia ketuhan. Kalau anda kenal Tuhan, pasti berbeda dengan makhluk. Hai nyoe meunyoe tanyoe phon-phon hai teuh meunan sit mumang-mumang dilée tadi deungon meunan aku. Nah. Peue deungoe ju lah, ataupun deungoe-deungoe ju ilée deungoe-deungoe teuk toe keudroe.